ma, ma võin sulle öelda, et... Tushel siit on hea mõte. Ei ole, sellepärast, et ainuke asi, mis sa säästad, on vetsupaber. Vets sa ei säästa. Ah. Vett läheb rohkem. Vett läheb kordades rohkem. Nii laustama, jah. Praegu on vesi odavam, ma arvan. Ei, no point on selles, et sa sööd palju kiudaine, siis on siit vedelne. Kui sa ainult mäkkis, siis sa panedki mingi shit priks lihtsalt. Kõlane. Eriti sina, kes mingi kana nagitse, et sööb iga päev. Situb mingi kõradi broilerid välja lihtsalt. Haige vend vist. Saab peres, kas kõik sõrst. Tuna situb telliseid lihtsalt. Kujutan ette, kui sa tussi ja kordi tellist laustad, no. Tuna tussi peab olema juksus. Vend on mingi punane pikka lihtsalt. Ema, tule, kõrd! Ile olla, rõis! Enda ka maja tussia teile. Ei, tal on, tal on, tussial on kui valda, millega lüüa, no. Haamer tussi nurgas, noh. Naaber, tule alle ehitab, rõis. See on omeda. Tule ma kõlab ja pelli see siis. Mul on mõtted nii segased praegu, mees. See kogemus oli väga jube. Siis jubedate. Mees, proovi ise mingi kuradi vetsus, mingi kuradi haamriga, mingi kivitoksiga. Platjad või siit võtakse pähe. Ramon tuli see üksine kodus 2 tsen meelde, kus see vendis ka peal maja kontosse teeniseid olla. Teks teb saa või? Siit on mille ääre. Kas juures tema nimi oli Kevin ja minu nimi on ka Kevin. Võib-olla, et tõin end seda. Taganeid, jah. Ma olen tüüd teinud. Väga. Keegi ei näe. Tõin näe, oota, oota. Tõin näe kedagi. Mis siin toimub? Mida mingi? Mis siin toimub? Klippi ära see. Võib, noh. Keegi klippigi chatist ära see. Jep, he's here. Safe. Close lamp. Oh my god. And heaven hell, heaven hell. Või selle hukal ja long side on. Heaven hell. Elbow, elbow, elbow. Jää pala meil. Hei! Tikib ju. Mis tikki? Tikkis ju. Nice. Ah. Close window. Help me. Üks oli väga saitama, ma stun. Ma olin siis liigu üks. Rätteris all ja rätteris. Okay.
I'm stun. Go, go, go. Close door. Tight. Heaven, heaven, heaven. I'm planting. Kim. Oh! Hide, hide, hide. Oh, okei, lähme võtame kõik ära koos. Okei, akna juures siin. Pakkasi ära. Ma ei saa aru. Ma turet ärkas õigus. Lasi ära ta. Pomm oli mu kõrval, literaali. Pensili võtume ehk kokku.